a mi canal Los Juguetes de Violeta. Hoy en este video vamos a hacer slime con bombitas y como ven ya la llené, pero soy súper chiquitita que me quedaba pero súper poca, como ven ya no me queda de glitter. Y acá tenemos pero ya la llenamos, los globitos, pero ya la llenamos. Bueno, vamos a hacer el slime. Ok chicos, vamos a tener que usar una tijera, ok, voy a ver acá en mi estuche, que yo siempre tengo la tijera en mi estuche, no sé si ahora tengo, pero bueno. La estoy viendo. No la tengo en este estuche, la tengo en el otro estuche. Ok, vamos a abrir. Chicos, no la tengo de esa segura, pero lo que sí tengo es brillo. Ok, no la tengo, así que voy a buscar otro que yo tengo, pero no sé si está por ahora, pero bueno. Ok, como ven acá están. Vamos a reventarlos con esto, que ya no encontré ya las tijeras, así que vamos a reventarlo. 1, 2, 3. Ok. ¿Qué está pasando? A ver. Wow, ya pasó. No, chicos, me equivoqué. No era primero el... Bueno, no importa. Ok, vamos a... Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Pensaba que iba a salir por todas partes, pero no fue tan mal. Es que igual era poquita, entonces no. Obviamente que no va a salir por todas partes ni nada de eso, pero igual podía salir, ¿no? No. Esto sí que sí. Espérenme. Wow. Vean cómo puede ser esto. Pero voy a hacerle hoyos por todas partes para que salga por todas partes. Como ven, lo voy a romper el globo. Voy a hacerlo trizas. Ok. No sale. What? Oh. Chicos, no sale la cola fría del globo, así que tendremos que hacerlo así. Miren mis manos. Ok, vamos a la cola fría verdadera, porque tiene un poquitito, como ven. Le dejé un poquitito. Ok. Ay, que no sale. ¡Wow! Ok, vamos a cerrar la cola fría. Y como ven, no sé cómo pude hacer esto, pero súper chiquitito. Y vamos a ponerle brillo o glitter. Más glitter de lo que tiene la... Uy, le pusimos mucho. Bueno, esto es mucho para un slime.
Ok, vamos a remover. No sé por qué lo remuevo con esto. Voy a remover con esto, no sé por qué. Ahora con qué voy a... Ya sé. Tengo la idea, chicos. Con este pincho y con este que no es tan puntiagudo, voy a remover. Ok, vamos a remover. Ay, miren cómo que está quedando. Ok, ya está. Ok. Vamos ahora a pincharlo. 1, 2, 3. Oh. No. No me está resultando. Wow, chicos, miren. No. No sé, pero... Uy. Ok. Miren, quedé con toda mi mano manchada, pero bueno, después me la lavo. Y bueno, vamos a remover. Ok, chicos, ya me limpié todas las manos. Ahora vamos a ponerle el Ariel. Porque como ven, necesito más Ariel de lo que tenía. Ok. Me pasé un poco, pero bueno, igual siempre cuando le pongo glitter al slime siempre está súper pegajoso. Así que igual valió la pena. Ok, vamos a remover. No, chicos, le puse harto. A ver. Ahí está. Es que yo siempre me paso, pero bueno. Obvio, cuando lavo la ropa, no. Ok, aquí está. Wow. A ver, no me da miedo. Miren qué chiquito. Es un slime mini, pobrecito. Bueno, era el challenge de hacer slime con globos mini, ¿ok? Miren qué chiquitito. Ay, qué bebecito. Es una bebé. Que tiene mucho glitter. Me encanta el glitter, no, en serio. Mira cuánto tiene. Hasta me deja las manos, pero no tanto. A ver, vamos a ponerlo más ahí. Y vamos a quitar el palito. Vamos a amasar ahora. Primero tenemos que sacar todo lo que tengo ahí. Ahí todo. Uy, oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. No, le eché de lo que eché bastante, le eché bastante. Porque como ven aquí está. No, bastantísimo. Ya no se puede ni tirar el pobre. Pero bueno. Igual ahí está. ¡Yupi! ¡Hola! Ay. Qué pena que no pude hacer un slime tan grande. Porque nunca he hecho un slime muy grande. Pero bueno. ¡Ah! El potencito. No me manché la mano, no sé para qué me lo lavé, pero bueno. Y voy a ponerlo al tiro en la cajita porque no me quiero manchar más. Así que vamos. Oh. Ok. Ok, acá está. Ahí para el slime glitter. Y como ven, decoré toda la cajita. Como ven, espérenme. Como ven, la decoré. Puse slime, de hecho. Bueno, chicos, me tuve que lavar de nuevo las manos, pero bueno, ya está.
A ver. Para que no sea tan chiquitito ni pegajoso, le vamos a compartir un poquito de este. Ok, chicos, le voy a mostrar todos mis slimes. Acá tenemos el rosado. Acá tenemos este que acabamos de hacer ahora, que está súper flex. Y este del challenge, el que me quedó más grande. Este es el rosado, que le puse más brillos. Este es uno que yo hice solita. Este es uno que también era de challenge, que me quedó más chiquitito, pero ahora está un poquito más grande porque le puse un poquito de este. Y como ven, decoré la cajita y todo. Le puse slime ahí. Ok. Bueno, vamos a ponerle esta pinturita que ya tengo. Espérenme, deja sacarla. Esta pinturita para el slime. O sea, vamos a ponerle al slime. Y ok, a ver. ¿Puede ser este? No. Este no. ¿O este sí? Bueno, ese sí. El rosado lo voy a cambiar por un rojo, no sé. Bueno, vamos a ponerle así. De otra vuelta. Ahí. Ok, más o menos ahí está. Acá tenemos este. Vamos a ponerlo. Vamos a ponerle bien poquitito. Ok. Chicos, ¿qué hicimos? Bueno, tendremos que mancharnos las manos de nuevo. Ok, vamos a taparlo todito porque no me quiero manchar las manos. Ya, bueno. No me quiero manchar las manos. ¿Cómo me está poniendo? No sé, pero será un pintalabios. Ok. Yupi. Al menos no me manché las manos. Vamos a ponerle más. ¿Por qué no? ¿No? Ok. Ok, vamos a ponerle. Mago. Está súper, quiero echarle más y más, así que vamos a echarle más. El último, ¿sí?
porque se está poniendo como un poquito durito, pero en otro video le voy a enseñar cómo poner a tu slime cuando está durito, o sea, cuando no está seco, cuando está durito, porque eso sirve para cuando está durito, que yo sé. Lo vi en YouTube, yo lo inventé, yo lo hice con un slime. Y lo hice y funcionó, chicos, pero bueno, no grabé en eso. Así que le voy a enseñar en otro video cómo hacerlo, que yo ya sé, y en serio funciona. Menos con los fumis, porque los fumis no funcionan. Porque en realidad los fumis son moldeables, no son slime. No sé por qué algunas personas le dicen a los fumis slime, si en realidad los fumis no son slime, son moldeables. Que tú puedes hacer una figurita para que, no sé, para que te quede, tú lo puedes colgar y tu pieza. Decoraciones que en realidad no son slime. Por eso es mejor no comprar porque te sale más barato hacerlo. Bueno, yo nunca lo he probado con otro detergente, pero si lo hago con otro detergente tal vez me va a salir. No lo sé, como ven, ya no está tan estirable ni nada de eso, pero tiene un buen color, ¿no? Ok, chicos, espero que les haya gustado pero mucho este video y por favor dale like. Pero primero de terminar el video le voy a poner un poco de brillantina. Un poco de brillantina. No falta la brillantina. Bueno, vamos a ponerle mi slime.